kematian itu adalah merupakan kepastian. Apa yang menandakan ketika kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Ketika di akhir kehidupannya dia mengucapkan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Makanya, itu umur bisa berubah. Apa yang mampu berubah itu umur? Apa yang mampu merubah? Bisa berubah dengan sedekah, bisa berubah dengan silaturahmi, bisa berubah dengan bacaan Al-Quran, bisa berubah dengan ibadah. Makanya kena kalau kita minta kepada Allah, tidak apa-apa minta. E Puang, pabbarakana passedekkaku, lamperiang umurukku. E Puang, lamperiang, barakana salawakku, panjangkan umurku. E Puang, pabbarakana silaturahimku, panjangkan umurku. Karena kenapa? Itu umur bisa berubah. Bisa berubah. Makanya kalau kita minta sama Allah, "Ya Allah, panjangkan umurku," boleh. "Ya Allah, lamperiang umurku," boleh. Karena kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, umurnya umatku itu antara 60 sampai 70 tahun. Aro? 60 sampai 70 tahun, lebih daripada itu bonus. Aro? Jadi boleh kita minta sama Allah, "E Puang, arengnga bonus." Cuman hati-hati, jangan sampai matu millauki bonus, ternyata engkae diskon. Diskon 50%. Walala. Mati balik. Nah, makanya bukan persoalan panjang umurnya, 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun. Bukan pendek umurnya 40 tahun, 30 tahun, 20 tahun. Ternyata taniaro narekeng Puang Allah Ta'ala. Tapi aga pale narekeng Puang Allah Ta'ala? Umuru engkae nabarakkakie Puang Allah Ta'ala, iyanaritu umuru senantiasa ripake untuk sujud maringerra ri Puang Allah Ta'ala. Ji malampe umuru'e, belum ada jaminan. Maponco umuru'e, belum tentu juga. Kadai, pasti makurang amala'na ro, apa maponco umuru'na? Belum tentu. Belum tentu to makkada 90 tahun umurnya, pasti ro maega amala'na? Belum tentu. Karena bukan itu yang menentukan. Aga pale menentukan? Dipakessingi padatta umma selleng. Dipakessingi padatta rupa tau. Dipakessingi padatta idi umma selleng. Sarekkuammengngi rodo mabelaki pole ri atonangengnge, mabelaki pole ri abinasangengnge, sehingga insya Allah weddingngi ro nirampe, nanirapi, weddingngi salamaki ri lino makkotoparo assalameketta matu untuk di akhirat, insya Allah. Amin ya rabbal. Jadi parellu rissengi idi iyae, Pak, yewe lino onrong leppa-leppangemi bawang. De'gaga melo tuo batu. Iya. Coba, coba ni kita, Pak. Esso-essona engka pengumuman. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, mate anu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, mate anu. Senging engkana informasi melalui televisi, melalui surat kabara, melalui berita, melalui Facebook, melalui WA, melalui Instagram. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mate. Na iyaro amatengengnge kepastian, de'gaga napassangadi Puang Allah Ta'ala, elokki atau teaki, warani de'na warani, makkunrai orowane, tomatoa anak muda, Janda, duda, degaga napasangadi Puang Allah Ta'ala. Narekko Puang Allah Ta'ala poeloi, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Itu adalah merupakan kepastian. Naegana pa umma selleng mencari kepada hal yang tak pasti, justru lupa kepada kepastian. Ada orang, Pak, rupa tau, batena nasappa yang namanya yang tak pasti, justru dia melalaikan kepada kepastian. Apa kepastian itu? Yaitu kepastian pasti elo manekki mate. Tau sogi mate, kasiasi mate, orowane mate, makkunrai mate to. Engka pura paccarama ko rumai, nasusung. Kada presiden mate, gubernur mate, bupati mate. Sakalinna elo to napaccama, tapi engka sedeppe napaccama. Napalesse siseng kada cam, pom mate to. Pak Desa jasana pakase. Apa silalu aktif. Ya, itu. Jadi mesti hati-hati kita. Nah, apa menjadi pelajaran? Kata Nabi, "Kafa bil mauti wa'idha." Jadikan kematian itu menjadi pembelajaran besar. Apa yang menentukan pale, Ustaz? Hanya dua mi lalenna, iyanaritu mateta mate dalam keadaan naccappuri nasaba deceng, atau mateta mate naccappuri nasaba ja. Tegai diaseng naccappuri nasaba ja? Iyanaritu mateki dalam keadaan de'na makessing. Contohnya, mati dalam keadaan sementara puraki massabu-sabu, teler, mate, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mati dalam keadaan pura minung tua. Iya. De'to gaga kede mai to, eh? De'to gaga? Oh, iya. Iya, di Bacari iya, ai maega. Di kampokku. De'to gaga kede mai di? Awai. Iya, iya. Iya, makedda. Iya. Iya. Hadirin wal hadirat jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Apa yang menentukan? Meninggalnya dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Meninggalnya. Tega diaseng meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Silalo pura massempajang mate, innalillahi, meninggal husnul khatimah. Tega diaseng meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Sementara silalo pura massidekka na mate, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sementara pura mabbang, sementara pura mangaji, sementara pura massidekka, sementara pura massalawa, sementara pura mabbaca istighfar, sementara macceramah, mai. Iyaro. Jadi de'gaga napassangadi Puang Allah Ta'ala, paccarama de'gaga napassangadi Puang Allah Ta'ala. Jadi tania lampena umuru'e, tania pendeknya umuru'e, tania sogina tauwe, tania jambatanna tauwe, bennengnge matanre jabatang, seandainya mattangngai Puang Allah Ta'ala jabatang, na de'na gaga bupati mate, de'na gaga gubernur mate, de'na gaga presiden mate, tapi egana nro mallolloe mate maneng. Seandainya Puang Allah Ta'ala mattangnga ri asogikeng, na de'na namate, Pak, orang kayanya dunia. Aro. Ada itu, Pak, orang kayanya dunia. Di Paripetti, terbuat dari ulaheng. Engka permata di laleng, jasnya terbuat dari permata, sepatunna terbuat dari kaca. Palalo sogi ro. Tapi idi umma sellengnge de'gaga, Pak, ditihi. Agami ditihi? Kacimi. Kaci, kai kaminang masempoe, 5000 simetere. De'gaga pappura to mate, Pak, umma selleng, dilemme lollong celana Levi's 501. Engka? De'gaga. Kaci, Pak. Narekko urane tellu lampa, makkunrai lima lampa. Apa maknanya? Idi rupa tauwe, tidak ada yang pantas kita sombong dan banggakan. Betul? Sogi mopaki iye, nasaba engka mupa pammase naurengngi Puang Allah Ta'ala. Engka mupa jabatan karena Allah kasih berikan amanah. Malessi mopi watakkale, nasaba de'paki malasa. Tapi narekko bebbe'ni, betul? Ye. Ko stroke ni tauwe. De'gaga nakasi. Makkada iya pale ustaz, matoa pa pale napaka mappadeceng. Namatingnge de' natangnga matoa. Naegana, barakkiaseng itu dupa maega to matoa na anak mudae. Justru maega malolo mati, Pak. Coba itani, Pak. Esso-essona kecelakaan. Iga maega, to matoa atau anak muda? Balapan liar. Engka nene-nene balapan liar. Ngang. Engka ga nene-nene. Pasti anak muda. Iya. Jadi musti bahwa kematian itu adalah merupakan kepastian. Apa yang menandakan ketika kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Ketika di akhir kehidupannya dia mengucapkan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Coba semuanya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sekali lagi semuanya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Masya Allah. Ada kisah seorang, apa, ketika Nabi Sulaiman alaihi salam. Ini Nabi Sulaiman, Pak, diberikan kelebihan oleh Allah, mampu berbicara dengan hewan. Mampu berbicara dengan hewan. Naisseng bahasana olokolo'e, bahkan bisa berbicara dengan burung-burung. Itu adalah salah satu mukjizat yang diturunkan kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Nasaba iya manenna tu dupa nabie, engka maneng tu mukjizat diwerengngi pole ri Puang Allah Ta'ala. Iye mukjizat e hanya diturunkan kepada nabi-nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya to sidi rupa tauwe biasa diberikan namanya akaramekeng. Ya, karamah, karomah. Itu bisa diturunkan oleh para wali-wali Allah. Ini para wali-wali Allah, bukan kita yang menentukan. Adalah orang yang senantiasa hatinya untuk mengingat kepada Allah tidak pernah terputus. Ada wali-wali Allah memang hanya pekerjaannya berzikir terus. Ada wali-wali Allah memang hanya pekerjaannya bersedekah terus. Ada wali-wali Allah menolongnya dengan kekayaan. Nah, itu. Yang menentukan bukan kita, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Nabi Sulaiman alaihi salam, Pak. Engka sewettu maccarama Nabi Sulaiman. De nametta pettengang maccarama, Engka silonna Nabi Sulaiman, engka tamunna. Engka tamunna di Nabi Sulaiman. Langsung engka ro tamue. De'gaga missengngi ro tamue kecuali Nabi Sulaiman. Langsung berkata, de'na mitta engkana ro tamue, mappermisiki lisu. Keda tabe, taddampengeng Nabi Sulaiman, de umaitta eddi. Kada maga memengngi, makkada engka parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, haruska lao. Lao ero tamue. Setelah lao ro tamue, nalanjutkanni ceramana Nabi Sulaiman sampai terakhir. Setelah terakhir, engka silonna Nabi Sulaiman denre langsung makkutana. Nabi Sulaiman, iye, eloka makkutana. Aga, kada engka uita denre ro tamu. Iye, na iyaro uita tamue Nabi Sulaiman, nappa nakuita. Iye, maga memengngi, penasarangnga, maga memengngi. Mappammula denre engkana Nabi Sulaiman, iya tuttu netetai. Igaro Nabi Sulaiman. Ha, berkata Nabi Sulaiman, "Ya, tuda-tudakko dolo cappo, ujelaskakko di." Tuda-tudana dolo silong. Jelaskakko. Kada iga baikna ro? Kada iyatu denre, iyatu denre tamue, de'gaga undanganna, tapi tamu spesial. Sengaja memang engka. Kada iga memang aro Nabi Sulaiman? Iyatu denre engkae tania tau. Aga pale? Dia itu adalah malaikat yang menyamar sebagai manusia. Bilang malaikat iga Nabi Sulaiman? Makkada iyanaro malaikat yang bertugas untuk mencabut nyawa. Oh. Malaikat siaga? Makkada iyanaro asenna malaikal maut. Bo. Namappammula denre engkana lettu lisui, iko tuttu nanyenyeng, berarti iko natolo menre arisanna. Nah, langsung masileng di silonna Nabi Sulaiman. Kada iya Nabi Sulaiman, iya tuttu wita naita, nappa iya ruita matanna Nabi Sulaiman macella. Makkeda Nabi Sulaiman, tanda mitu cappo, narekko engka tau macella matanna berarti malaikal maut sudah mulai dekat. Bu, di kampokku iya maega, selama mangaribiki macellaki matanna. Iya, dibacari. Iya, mangaribiki macellaki matanna, tapi tania malaikal maut, painuttua. Iya, pole tua. Langsung maseleng silonna di Nabi Sulaiman. Makkeda di silonna Nabi Sulaiman, "Kenapa bisa Nabi Sulaiman saya mau mati, nah saya masih sehat hari ini? Kenapa bisa Nabi Sulaiman saya mau mati, nah saya masih punya jabatan hari ini? Kenapa bisa Nabi Sulaiman saya mau mati, na de'gaga lasaku?" Makkeda Nabi Sulaiman, "Sadar ko cappo, mati tidak pandang mudamu, mati tidak pandang sehatmu, mati tidak pandang jabatanmu, tapi ketika tibanya masanya ajal, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan." Wah, langsung makkeda lapong tau, "Abbah, ipekkoga carana?" Bilang pessani pale, "Usalaiki balang pesoang, yang penting tala siruntuk ko accellae matanna." Bo, panggil kendaraan, nasalai balang pesoang, lao di Juppandang, mangoto. Lao di Juppandang, paleppang, mo durusukang oto lao di Juppandang, mallibu, mallibu, mallibu di Juppandang, makkeda laleng atinna, "Ai salama naeddi, de'na naita kaccella mata, pa mabela napole balang pesoang." Langsung makkeda lapong tau, "Tabe Pak Sopir, paleppana, eloka dolo leppa koro di hotel e untuk sementara." Umpamanya contohnya ini. Sekalina dipaleppang lapa, lao ro pangotoe. Sekalina mattama di hotel e, pas di pintu hotel, engka cella mata mattajeng, "He, pole digau." Pole digau. Aga mala mallibu ri Juppandang. Denre pakutajekko keddi. Dari tadi kutunggu ko di sini. Allah telah catat ajalmu bahwa kau mati dalam pintu ini. Kita ketemu dalam pintu ini 500 tahun yang lalu sebelum engkau diciptakan, sebelum bumi diciptakan, engkau tertulis di Lauhul Mahfuz bahwa Yanu bin Yanu bin Yanu mati dalam pintu ini. Maka dengan melaksanakan perintah Allah, dicabut nyawanya, mati seketika. Artinya mati tidak bisa dihindari, mati tidak bisa dijauhi, mati tidak bisa didekati, mati tidak bisa didekati. Mau atau tidak mau, siap atau tidak siap, malolo tomatoa, sogi kasi-asi. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Maka perlu ki hati-hati, Bapak Ibu. Mari kita jadikan kematian itu menjadi pembelajaran besar buat kita. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Coba kita bersalawat dulu. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna billah wa bil hadi lillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sekali lagi semuanya bapak-bapak. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah. Masya Allah. Baik. Makanya hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka aga pale, Pak, melo ditiwi? Karena hidup ini pasti apa yang akan kita bawa. Makkeda Nabitta, makkeda Puang Allah Ta'ala, ketika kita diantar ke kuburan, tiga yang akan mengantar kita. Pertama, keluarga. Yang kedua, waramparang. Yang ketiga, amala. Neke lisu dua, monro seddi. Apa yang pulang? Pulang keluarga dan anakta. Iyaro anakta mancaji pattola palallo. Makanya disalairo anak-anakta, pagguru memenni mangaji. Magi, Pak? Narekko engka anakta mangaji, modala'ni. Iya. Minta maaf, biasa engka tau, Pak, baru merasa bangga narekko engka anakna mancaji pejabat. Engka anakna matanre sikolana. Na mustinya berbangga jua narekko engka anakta macca mangaji. Betul? Mustinya berbangga jua, bersyukur kalau ada anakta pintar azan. Mustinya berbangga jua kalau ada anakta pintar imam. Bersyukur mi jua kalau ada anakta nahafal mi surah Al-Fatihah. Dia tahu mi surah Al-Baqarah, sudah dia baca mi surah Al-Baqarah, dia mampu mi mengaji. Itu yang bagus jua kita banggakan. Kenapa? Modal bagi orang tuanya. Modal. Magai, ketika umpamanya soe disuruh anakta pergi mengaji, "Nak, pergi ko mengaji. Anak, pergi ko sembayang. Anak, pergi ko mengaji." Nah, ketika laona mengaji, naapala bismillah, naapala qul huwallahu ahad, naapala qul a'udzu rabbil falaq. Na idi riasengnge rupa tau, Pak, orang tuanya tiba masanya ajal. Namanya ajal kita tidak tahu. Kurang persiapan. Ditanya dalam kubur, "Man rabbuka?" De' nulle jawabpi. "Man nabiyuka?" De' nulle jawabpi. "Man imamuka?" De' nulle jawabpi. Pada saat itu engka anakna mangaji. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Makkutani malaikat Mungkar, "Siapa itu mengaji, wahai Nakir?" Berkata Nakir, "Anaknya yang kau siksa orang tuanya sekarang." Nabilang Mungkar, "Kalau begitu pale, hentikan penyiksaan, hentikan penyiksaan." Barakka anaknya pintar baca bismillah dan surah Al-Fatihah. Alhamdulillah. Maka tidak apa-apa, Pak, dikasih anakta uang. Pergi ko mengaji, Nak. Yang penting kau bisa mengaji. Pergi ko mengaji, Nak. Yang penting kau bisa mengaji. Karena bisa menyebabkan, akan membawa ketenangan, akan membawa kebahagiaan bagi bapaknya nanti dalam kubur. Amin ya rabbal. Ya Rabb. Ya tona wita tomatoae makkokkoe. Narekko untuk agama, makurang sumange. De, de, de. Betul tidak? Tapi sekalina manontong paggolo, bu, lettu di Bontomanai lao maneng. Nah, iyaro pa agamae perlu dikembangkan magai, nasaba narekko dikembangkan iyaro agamae, pasti mabbarakkai kampongnge. Betul? Ko engka pa makessing agama, insya Allah mabbarakkai kampongnge, makessingi agamae, makessingi masiji'e, mangaji manenni tauwe. Lao manenni, jaji manenni taneng-tanengnge, de'na nasala-sala duriangnge, makessini tire. De'na naulekeng rambutangnge. Betul tidak? Magai? Karena agama yang kita dahulukan. Magai? Karena agama itu adalah cahaya. Allah katakan, bukan saya. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Seandainya dalam satu kampung, seandainya dalam satu desa, seandainya dalam satu dusun, seandainya dalam satu kecamatan beriman dan bertakwa kepada Allah, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard, maka Aku bukakan pintu rahmat dari langit dan Aku bukakan pintu rahmat dari tanah. Kenapa? Konsepnya beriman dan bertakwa. Narekko masyarakatnya beriman, pemerintahnya beriman, maka insya Allah lahirlah manusia-manusia yang senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iman pamabbicara. Nasaba narekko tania iman, de naulle kejadian. Betul? Makanya yang hadir malam ini adalah orang-orang yang beriman, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, yang terakhir, apa yang akan kita persiapkan? Yakni, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Kata Nabi, barang siapa dia duduk, nigi-nigi tau tudang maringkalinga ceramah sampai selesai ceramah itu, maka duduk-duduknya, kata Rasulullah, lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Amin ya rabbal. Hebatna tu pale narekko engka takziah, pahalanya berlipat ganda. Maka di sinilah kita disatukan untuk senantiasa dalam keadaan berlomba dalam hal-hal kebaikan, sehingga insya Allah, Allah berikan ketenangan, Allah berikan kebahagiaan, dan insya Allah kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan pula untuk di akhirat kelak. Karena kebahagiaan yang sesungguhnya bukan karena banyaknya harta, bukan karena luasnya tanah, bukan karena banyaknya tanaman, bukan karena matingkat lima bolata, tapi kebahagiaan yang hakiki ada di dalam hatinya. Apa dalam hatinya itu? Senantiasa berzikir untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesia-siaan baginya ketika bergelimpangan harta, tapi justru hartanya menjauhi untuk Allah. Kesia-siaan baginya ketika diberikan banyak jabatan, tapi jabatannya itu untuk menjauhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mestinya semakin banyak harta, semakin tinggi jabatan, semakin sehat Allah berikan, maka gunakan semua itu untuk memperbanyak amal. Karena itulah akan kita bawa untuk menuju di alam kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, semua kegiatan-kegiatan yang kita lakukan, semua apa yang kita rasakan akan bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin.